Semternak bungsom thumle panga Pathian in Bethela Jacob athlaswa Pathian in Jacob nena natim tua in Bethela feola vo o no u Esau nen I sin natlan lai I nanen I alang mi Pathian ranga bek theng don o tia ati chutika Jacob in asung khat le anen I a ummi mo nena ramdang khojing lem nan nei mi mo chu thlon the thlangu thianglem ter o u la ni pon thiang hruku hi mun hin kan suak pe I Bethel a kan fe pe chutoka kathlaphan lai I katha irak ngam ter tu le kawa veina kip I umpi tu Pathian ranga bek theng kadon ding asi tia ati churonga ramdang khojing lem an nei mi le an khai lai mi na khai pol an lai Jacob nena an pek Jacob im Shechem khwa kyang I a ummi saswa kung hnoya chupol chu a phum ta Jacob le afapa pol chuto I sin an suwa tika a kyang kap I khosung mi pol chun an khosik sem swakin an ti haironga Jacob le afapa pol chu zohman in andungin andoi ngamlo an fe vi vo I an milai pol thon kanan ram lus khwa Bethel ti mi an thleng chutoka bek theng adon I a u hnen I sin atlan lai I Pathian an hnen ni alang na asironga chutok mun chu Pathian ranga ti in El Bethel ti min asak chun Rebecca a umtu Deborah athi I Bethel I sin thlanglam I a ummi saswa kung hnoya an phum churonga achui thingkung chu alon bachu tia anti Jacob chu Mesopotamia ram I sin akir teka Pathian chu anhena alangsal I thlaswa na vanlu apek anhena namin chu Jacob asi sekal sela atu thokin Israel na sithlang ding tia ati churonga ama chu Israel tia ko asi chule Pathian in anhena kaima chu zengkim ti thai Pathian kasi fate tampi nei in chi tampi na tha ding I arek khat chu sengparang tla an seding nate sin fa pol chu an tamjet ding I mipun tampi a an chang ding Abraham le Isaac nen I kapek miram chu nangma nena kalau peding chule na hnu I nate sin fa pol nen khala kapeding tia ati chuti I an bek ok na hmuna chun Jacob chu Pathian in atan ta chutok a Jacob in hilo na lungphun aphun I in mi thoina ranga sebiti abol hnuwa hriak atoi chutok mun chu Bethel tia min asak Rachel athi Bethel I sin an thon I Efrat khwa an thlen hlan deuh tea Rachel chu ani thla akim I anaw nei pumna chu Abesia zet chulai fanga naw dong tu in phang hla o mipa asi tia ati asinan Rachel chu athi zik anuk acha zong a afapa chu Ben-oni tia min asakta asinan apa in Benjamin tia akau Rachel chu athi I atu I Bethlehem ti mi Efra lamjin a an phum chule Jacob in athlan a ngillo na lung aphun I Rachel lungphun ti asi I chumi chu atu tengin a umlai chun Jacob chu afe vi vo I eder lungdol I rala ri abu asak Jacob I fapa pol Jacob chutok I a umlaya apa I nupisun Bilha chu Reuben in asolpi chumi chu apa Jacob in athai teka athin a nge ngai Jacob chu fapa hlai ni anei anupi liya thon an rin mi fapa chu upabik a Reuben chun Simeon Levi Judah Issachar le Zebulun an si Rachel thon an rin mi fapa chu Joseph le Benjamin an si Rachel I salnu Bilha thon an rin mi fapa chu Dan le Naphtali an si chun Leah I salnu Zilpa thon an rin mi fapa chu Gad le Asher an si hi fapa pol chu Jacob in Mesopotamia I arin mi an si Isaac thina Abraham le Isaac an umna memre khwa a apa Isaac nena Jacob chu athleng memre chu Kiri Arba asilo le Hebron ti tlain an kau Isaac chu atarkun in anung I akumza le somret atia athi chule afapa Esau le Jacob in an phum